한국어 영어 단어 퀴즈. Korean and English vocab quiz. 15 questions. 세기. 세기. Century. Nose. Nose. 코. 정원. 정원. Garden. 태양. 태양. The sun. Salt. Salt. 소금. Guitar. Guitar. 기타. 즘. 즘. About, approximately. Glass. Glass. 유리. Unlike, differently. Unlike, differently. 달리. Altitude. Altitude. 고도. 인정. 인정. Recognition, acknowledgment. Through, via. Through, via. 통해. 이식. 이식. Transplant. 창업. 창업. Starting a business, startup. 목재. 목재. Timber, lumber, wood.